warahmatullahi wabarakatuh. Leupie, leupie that kau. Ah. Kalau cok PBLT dah. Ulang lé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan barô hi awak urôh péng prakerja. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi syarrafal anam, sahibil maqamil a'la. Wa kammala su'ud bi akrami mauludin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'us bi hujjatil balighah bi husnil bayan. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin syajaratil aslin nuraniyah wa lam'atil qabdatil asliyah wa afdalil khaliqatil insaniyah wa asyrafi suratil jismaniyah wa ma'dinil asrari rabbaniyah wa khazaini ulumil istifaiyah, sahibil qabdatil asliyah wal bahjatis saniyah war rutbatil aliyah, manin darajatin nabiyuna tahta liwa'i faum minhu wa ilaih. Wa salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Adada ma khalaqta wa barakta wa amatta wa ahyaita. Ila yaumi tab'asu man afnaita wa sallim tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alan nabi. Faqad qala Allahu ta'ala fi ayatil ukhra. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyul mursalin. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Hadirin, hadirat, kaum muslimin dan muslimat asoe syurga yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buat khutbah yang pertama, mari mak, ayah, aduen banmandum, sama-sama geutanyoe tapujoe sidroe Po teu Allah, nyang mana oleh Allah sampai deungon detik nyoe, sampai deungon menit nyoe, sampai deungon malam nyoe, mantong neutakdirkan geutanyoe lé Allah menjadi hamba-hamba Islam dalam kalangan ureuëng Islam. Mantong jadi hamba nyang beriman dalam kalangan ureuëng-ureuëng nyang beriman. Andai kata oleh Allah neucabot nikmat iman tersebut, neucabot nikmat Islam tersebut, andai kata nek-nek moyang geutanyoe neumeuagama lagée agama Yahudi, Maka dapat dipastikan, agama geutanyoe malam nyoe mantong tameuagama lagée agama Yahudi. Begitu juga Nasrani dan kafir-kafir yang lain. Namun dengan berkat nikmat Allah tersebut, Allah geupeulé ateueh geutanyoe hamba, sehingga geutanyoe mantong taturi mana yang hak itu adalah kebenaran, mana yang batil itu adalah kebatilan. Bahkan lé Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam nyoe ka neunampakkan rasa kasih sayang dan cintanya kepada geutanyoe hamba. Sehingga phui pada langkah, mudah pada pikiran, sehingga rhoh tajak bak teumpat dakwah nyang lagée nyoe rupa. Andai kata lé Allah neucabot nikmat iman tersebut, maka dapat dipastikan pada malam yang mulia raya nyoe hana geutanyoe bak teumpat nyoe. Kenapa demikian? Karena Maulid Nabi dan dakwah Rasulullah itu hanya dirayakan oleh ureuëng Islam, bahkan ureuëng-ureuëng yang beriman. Maka malam nyoe deuh deungon kasat mata geutanyoe bahwa geutanyoe hamba-hamba nyang ka hadir keunoe adalah manusia-manusia pilihan, hamba-hamba yang terbaik dalam ilmu Allah Ta'ala. Bukti jih teuh, geutanyoe hadir bak halakah dakwah. Begitu juga dengan salat jamaah. Begitu juga dengan halakah-halakah ilmu. Di saat geutanyoe mampu hadir pada halakah ilmu, mampu hadir pada halakah kebaikan, maka itulah manusia-manusia yang baik. Rhoh taseumbayang, nyan manusia nyang gét. Rhoh tajak beuet, nyan manusia nyang gét. Rhoh mencari harta, harta yang halal, itu manusia yang baik. Di saat jak beuet hana rhoh, seumbayang hana tatem, bak teumpat keubaikan hana rhoh geutanyoe, nyan tanda geutanyoe udeb ka meumasalah. Walaupun watée takalon deungon kasat mata geutanyoe, geutanyoe ureuëng bahagia, geutanyoe ureuëng seunang, geutanyoe ureuëng happy-happy saja. Peurumoh teuh tari-tari, aneuëk teuh carong-carong, rumoh teuh lagée istana, kendaraan mewah, tapi aneuëk kon dalam ibadat, peurumoh kon dalam ibadat, lakoe kon dalam ibadat, maka dipastikan itu adalah gurur, tipu daya syaitan yang paling besar. Maka uroe nyoe mak, na deuh mak nikmat Allah keu geutanyoe? Na deuh? Ilong mak, jujur lôn peugah, nyang paleng beu-o lôn peugah haba dikeue ureuëng watée tapeugah haba meunoe. Hai. Tanyoe beufresh, supaya ilmu nyan mudah tatangkap, supaya ilmu nyan mudah mengalir dalam pikiran geutanyoe. Bukan saya berarti tidak bisa, bisa. Tetapi ini bukan tempatnya. Nyoe sira tapiôh-piôh hék. Bunoe kon hék watée uroe ka tapéh alat, tamagun, tapeugét khanduri maulid. Ayah suami geutanyoe juga demikian. Geubantu jak u pasai, geubantu jak u peukan. Kadang nyang paleng miris, bak peurayeuk uroe lahé Nabi ka tuwoe geuseumbayang. Hai lagée awak nyoe meuteumé peugah panggong ka tinggai seumbayang. Meuteumé contoh, contoh ka gampông nyoe, gampông gob. Gampông nyoe hana mungken. Han. Ilong hana lôn patéh. Karena tanda manusia yang baik itu, ureuëng syiek geutanyoe, ureuëng gét. Di saat taneuk kalon gampông nyoe kiban, takalon ju. Kiban ureuëng bak teumpat dakwah nyan. Angkeu meunan gampông. Maka lôn cok keusimpulan, lam pulo nyoe memang luar biasa. Geusajikan makanan deungon meja nyang panjang. Tantang na ilong ka meunikah sigoe teuk tanyoe. Hayeue that-that. Rukok lhée goe limong. Hai, oke. Keunong sangor lé beliau nyang tanyoe sana. Luar biasa. Ureuëng inong murah senyuman. Ureuëng syiek geutanyoe luar biasa hebat-hebat. Maka mak, dong seubeutôi jih jareueng lôn teurimong jadwal dakwah jiôh-jiôh. Karena abang lelah, letih. Man malam nyoe pakon hadir keunoe? Watée lôn kalon mak wajah-wajah ureuëng agam nyoe, lôn seunang até mak. Asang dada lôn teubuka lebar-lebar, lapang that dada lôn. Pikeran lôn fresh, teuntram, nyaman. Seolah-olah watée takalon ureuëng-ureuëng agam nyoe sang-sang cit peunduduek syeuruga mandum. Watée takalon uneuen sang-sang Saidina Umar, takalon u sampéng sang-sang Saidina Abu Bakar. Watée takalon u likot sang-sang Utsman, watée takalon keunoe sang-sang Saidina Ali radhiyallahu anhu. Seunang até deh. Watée takalon jak inong-inong sang-sang na. Subhanallah. Pipinya lesu, dagunya terbelah. Sang-sang na mak Sayyidatuna Aisyah di bak mata teuh. Andai kata ipeuizin meukawen saboh teuk, sungguh keunoe ka mita dara barô. Man kareuna yo teuh igui, jangankan taneuk program, meutapeugah bék. Seunang até lôn mak. Watée lôn kalon nyang muda-muda nyan, subhanallah mak. Sang-sang Saidina Ali di bak mata lôn. Sang-sang teungoh imat Al-Quran bak jaroe uneuen, pideueng bak jaroe wie. Ho nyang ijak, ijak dakwah, ho nyang ijak, isampaikan agama. Pat teuma beda Saidina Ali jameun ngon si Ali uroe nyoe mak? Saidina Ali jameun mak sibok lam ibadah, sibok geupike keu dakwah, sibok geuajak ureuëng untuk beriman, bertakwa keu Allah. Si Ali uroe nyoe mak, kupi bak jaroe uneuen, chip bak jaroe wie. Maka respect lôn terhadap yang muda-muda. Hayeue, aneuk muda lam pulo nyoe. ID mantong pakai ID tu lah. Bèk gantoe-gantoe. Mak, tanda tapeubèrèh taeu saboh tanda bèrèh gampông atawa hana, bèrèh aneuk muda. Bak kompak aneuk muda. Nyan kalon aneuk muda nyoe mak. Kiban seumangat bak peuduek dakwah. Nyan tanyoe geusah lé panitia bak lôn. Thon ukeue insya Allah Habib Bahar keunoe. Oh. Hana ubat panitia, hayeue that-that. Hayeue that-that. Maka jih mak, alhamdulillah luar biasa. Kekompakan nyoe jaga beugöt. Ha, nyoe jaga beugöt ata nyoe. Bèk sampai reuleuh. Bèk BO ujeuen ka reuleuh. Jaga kekompakan nyang beugöt. Mak, taulang sigoe teuk. Na deuh mak nikmat Allah keupada geutanyoe. Allah nyang bri sehat keupada geutanyoe. Allah nyang bri harta keupada geutanyoe. Allah nyang bri teumpat tinggal keupada geutanyoe. Na deuh mak nikmat nyan. Andai kata mak geucabot nikmat sehat, gaki stroke, asam urat lumpuh, han ék tajak keunoe bak teumpat nyoe. Andai kata geucabot nikmat rezeki, mungken juga geutanyoe hana trok keunoe. Kadang hana pakaian ngon tatôb aurat. Coba bayangkan, nikmat Allah nyang ka geuplè keupada geutanyoe. Begitu adelnya Allah. Allah geubri rezeki keupada ureuëng nyang ibadat. Allah juga pula neubri rezeki keupada ureuëng nyang hana ibadat. Contoh, mah cakap, meuseubab surah geutanyoe tajak u laôt. Ya, tanyoe inoe peubuet inoe, jak u laôt. Jak u laôt, nyang mita rezeki, jak u laôt. Nyang muka eungkot, muka eungkot, nyang jak u laôt, jak u laôt. Awak inong i rumoh cét-cét ukée, hayak-hayak droe asai ka seupôt. Asai ka seupôt, ka manoe-manoe. Ôk ka bulut, bibi ka merah, daster meugantung, paneuk sapai, raya takue. Nyan han ék tapike nyan. Nyan ka gampông nyoe, gampông gob. Meunyoe gampông nyoe cit, subhanallah, wanita muslimah semua, ya kan? Man sigoe-goe sagai nyang ka keunong daster nyan. Man ureuëng inong keunong daster meugantung. Di ureuëng sehat. Asai ka seupôt ka keunong jilbab ya teubaho meunoe. Oh, nyan kuat mita tabunggai. Man. Ai mak ai. Ai. Ai, jaga aurat beugöt. Tôb ulèe beugöt. Hana lôn kheun lôn keu ureuëng inong mak, mak lôn ureuëng inong, tapi hai ukalon lé kaluwa ku. Yah aneuk miet idéh laôt mita rezeki, puwoe keunoe u darat, jok bak peurumoh, bloe meuh, bloe pakaian, bloe jilbab, bloe bajèe, peugöt teumpat tinggal lagèe istana. Keundaraan nyoe gohlom habéh kredit, kan yue kredit laén. Alah nyan, nyan lakoe teuh ék geusaba. Neupreh bu bak saboh saát. Boh neukalon. Nyoe gohlom dakwah, nyoe barô mukadimah. Karena lahé Nabi rab-rab suboh. Ilôn teumpat kujak dakwah meunan. Hana lôn piôh dakwah meunyoe hana iwoe ureuëng. Teumpat meunan, hana pun jak tham lôn, Teungku ka jeuet neupiôh. Hana kupiôh ilôn. Seulama gohlom geuwoe ureuëng hana kupiôh-piôh. Meunyoe peureulée lôn neupiôh, woe. Meunan. Nyan meunyoe neubuka TVRI nyan, deuh lôn dalam. Lôn dakwah di Pulo Aceh. Oh, Pulo Breueh, lé Pulo Aceh, hana teupeue na sagoe nyan na. Nyan ék dakwah poh 9. Lheueh karab poh 3. Hana lôn piôh, kareuna hana geuwoe ureuëng. Nyoe meunan cit, ilôn mak hana lôn piôh dakwah meunyoe hana geuwoe ureuëng. Meunyoe peureulée neupiôh, neuwoe, kareuna lôn jiôh lôn woe, ho jiniek. Lôn seubeutôi jih mak, jujur lôn peugah mak. Ureuëng syiek lôn tuan, neupeuidhin keu lôn untuk lôn peugah haba siat ngon masyarakat ureuëng droeneuh. Lôn seubeutôi jih ureuëng syiek hana layak lôn jak dong di hadapan ureuëng droeneuh. Hana, jaroe 10 ya teu ulée. Kareuna lôn mantong ureuëng beuet, mantong dalam meununtut ilmu agama. Saya tidak punya kapasitas untuk berdakwah. Kareuna lôn teungoh lôn dakwah droe. Nyoe kareuna ditelepon lé panitia yue jak keunoe, ka keuh lôn jak. Hana lôn lakée. Cinta nyang bak panitia, na lôn telepon droe panitia lôn lakée dakwah lôn inoe? Hana. Kareuna geutelepon lé panitia geuyue jak keunoe, lôn jak. Seubeutôi jih jiôh mak. Man peue alasan droeneuh Teungku neujak keunoe? Tidak ada alasan lain mak. Lôn nak cok keubeurkahan keusalehan nyang na bak ureuëng droeneuh, keutaatan nyang na bak ureuëng agam, keujeumeut ibadat pada nyang na bak aneuëk muda, bri treun bak lôn, supaya lôn watée lôn woe keudeh u dayah, lôn keubah teumpat nyoe, keusalehan, keutaatan, keubaikan nyang na bak ureuëng droeneuh beumeungalir keupada santri-santri nyang na bak dayah Ayah Sôk ideh i Jeunieb. Nyan sagai mak tujuan dan harapan lôn. Oh, na lôn peugah haba sikrek dua krek seulama lôn dong inoe. Tameudoa bak Allah Taala. Beumasen beujeuet keu ubat. Andai kata seupôt beujeuet keu lampu. Andai kata sijuek beujeuet keu ija limbot. Andai kata sakét beujeuet keu ubat, beujeuet keu peunawa. Manfaat donya, manfaat u akhirat. Teuntée jeuet keu beukal di saat geutanyoe tawoe bak Allah Taala. Hanya itu tujuan dan harapan lôn hadir bak teumpat nyang mulia raya nyoe. Han tateujeuet mak dakwah lam lagée nyoe teumpat, ureuëng cukôp jai. Han tateujeuet. Pat luwa dimna ureuëng, peunoh ureuëng. Aneuk miet pih cukôp jai. Tak sehat-sehat lom aneuk miet nyoe. Memang beres ya aneuk miet droeneuh. Nyan bék u laôt lé ya. Beuh, bék lé u laôt. Bah abang ka u laôt, bah ayah u laôt. Tanyoe keudeh u dayah. Ideh i dayah tameulaôt. Tameulaôt-laôt deungon iéleumé agama. Saleuem takzim lôn keupada teuma keucil lôn. Pak, nyang sôk bajée kuneng jih sang. Pada aduen lôn nyan, Armia. Nyan meunyoe hana seumbahyang, neuyue seumbahyang siat. Meunyoe hana geuyue beuet, neuyue beuet siat. Nyan ka ngon lôn seulama ubé noe brôk ulée. Teungoh cép-cép jameun. Manoe-manoe lam krueng, jak drop-drop iték gob lam krueng. Hana po rumoh. Drop-drop mayang. Jameun keunan geutanyoe tamanoe-manoe lam krueng teuk tanom, tadrop iték. Na teuingat lôn Armia kan? That treb hana meurumpok. Na meurumpok Malaya ureuëng, hana meurumpok peugah haba. Alhamdulillah. Oke, mak. Maka nikmat Allah nyan, mak, keupada geutanyoe, mak, bék sia-siakan. Maka peue nyang taharap pada dakwah malam nyoe. Geutanyoe nyang agam-agam, jadilah lelaki-lelaki yang salehah. Lelaki yang saleh. Watée majlis taklim na geutanyoe, watée jamaah na geutanyoe, udeb dalam gampông nyoe beukompak, beubersatu. Bék tameucre-cre bre sabe keudroe teuh. Pak nyang hana beres, peuberes. Pak nyang hana beutôi, peubeutôi. Pak nyang hana sempurna, sempurnakan. Bék gadôh tapeugah nyoe hana beutôi, jih tan beres. Sapeue tan beutôi, sapeue tan beres. Tapeubeutôi tan, tapeuberes pih hana. Maka manusia nyoe lhée boh model jih. Yang pertama, manusia intelek, manusia cerdas. Di saat dia berbicara, selalu memberi ide-ide yang gemilang, ide-ide yang selalu memberi solusi terbaik bagi kita. Itu manusia yang cerdas. Model yang kedua, pertengahan. Bisa dia berbicara, dia berbicara tentang peristiwa-peristiwa. Na model nyang keulhèe ureueng tinggi-tinggi. Asai peugah haba, buet upat gob, buka aéb gob, peugah keukurangan gob, duek bak keudè kupi, peugah sinyoe hana bèrèh, sijéh hana bèrèh, sinyoe tam beutôi, meusidroe tam beutôi. Nyan tanda manusia-manusia kerdil, pikirannya, antenanya tu'en. Hansip wawasan. Maka watèe tadeungoe ureueng asai ka geuduek keudè kupi nyan buet upat gob keudroe geuh. Ulôn geutanyoe peurangkat gampông lawét nyoe. Tak hék dijak peurangkat lawét nyoe. Karena masyarakat geutanyoe brôk-brôk akai. Geutanyoe peurangkat watèe ireumpok upat teuh han lé jakrong. Watèe itina teuh han lé kupiah. Gaji ubé ék asèe sagai watèe buleuen. Gaji ubé ék asèe itina han lé jakrong. Soe nyang tina? Masyarakat. Soe nyang upat? Masyarakat. Soe nyang buka aéb? Masyarakat. Pakon? Karena masyarakat geutanyoe ka brôk akai. Paham kira-kira? Aja robah. Kemudian rahmat dan sejahtera kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang merupakan asal segala nur. Allah ciptakan Nabi Adam alaihissalam dengan nurnya Muhammad. Maka mak pernah satu ketika Nabi Allah Adam neutreun dari mimbar. Pas neutreun dari mimbar mak, tiba-tiba terlelap tidur Nabi Allah Adam. Lam tidur Nabi Allah Adam, geumeulumpolah kepada sidroe ureueng inong yang sangat cantik jelita. Kecantikan seorang perempuan itu bagaikan 1000 bidadari yang lain. Geucok 1000 droe cantik bidadari, geupeuduek bak ureueng inong nyang hadir dalam mimpi Nabi Allah Adam. Ban teukeujot Nabi Allah Adam dari teungeut. Neukalon ureueng inong nyang lumpo bunoe ka na i sampéng Nabi Allah Adam. Tiba-tiba meugrak jaroe Nabi Allah Adam geuneuk mat ureueng inong tersebut. Neukheun lé Allah Taala, "Wahai Nabi Allah Adam, jangan engkau sentuh perempuan ini." Neutanyong lé Nabi Adam, "Pakon hanjeuet mat, wahai Allah Taala?" "Wahai Nabi Adam, hanjeuet mat ureueng inong nyoe sigohlom gata tajok mahar." Tanyong lé Nabi Adam, "Peue teuma mahar?" "Shallu 'alan Nabi." Neuseuôt lé Allah Taala, "Wahai Nabi Allah Adam, meuseulaweuet gata kepada Rasulullah." Geutanyoe sama-sama tahu bahwa perjalanan Nabi Muhammad dengan Nabi Allah Adam nyan ribuan tahun berselang, brat that-that jiôh kelahiran Nabi Muhammad dengan Nabi Adam. Namun peue teuma nyang peureulée taneuk peugah. Jauh hari sigohlom lahirnya Nabi Muhammad, Nabi Muhammad itu ka neuyue meuseulaweuet lé Allah Taala pada para nabi-nabi yang hidup sebelum Nabi Muhammad. Pakon? Karena berkat kemuliaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ban neuyue meuseulaweuet lé Allah Taala bak Nabi Adam kepada Nabi, maka meuteukeujot teuk Nabi Allah Adam. "Wahai Nabi, wahai Allah, keu soe neuyue meuseulaweuet? Soe Nabi Muhammad nyan?" "Wahai Nabi Allah Adam, itulah seorang nabi. Itulah seorang rasul yang merupakan penutup segala nabi, yang bernama Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay." Oh, nyan hana that yakin. Oke, kita lihat kembali pada wajah geutanyoe masing-masing. Berkat kemuliaan Rasulullah pada wajah geutanyoe umat Nabi Muhammad yang merupakan orang Islam, orang beriman, geuukir dengan bagus nama Muhammad. Dua mata mim, hidung ha, dua bibir mim, dagu dal. Muhammad. Pakon lé geutanyoe hana geubi hujah wajah umat muslim nyang laén? Han geubi kheun bahasa-bahasa, "Hai kukalon ikée muka kah." Pakon? Karena secara tidak langsung geutanyoe menghardik nama-nama yang terukir pada wajah umat Nabi Muhammad. Itu berkat kemuliaannya Rasulullah. Maka bak wajah geutanyoe na nama Nabi Muhammad. Ya, hanjeuet geutanyoe merasa hina watée takalon wajah umat Islam nyang laén. Pakon geularang meuupat dalam Islam? Pakon geularang dengki di dalam Islam? Pakon geularang buka-buka aib gob di dalam Islam? Karena resikonya besar. Sebagaimana neukheun lé Rasulullah, "Man satara ala muslimin, satarallah fid dunya wal akhirah." Soe mantong nyang buka-buka aib gob inoe donya dan di akhirat, maka Allah akan neubuka aib hamba tersebut fid dunya wal akhirah. Inoe donya geubuka aib geutanyoe lé Allah, ideh di akhirat juga geubuka aib lé Allah Taala. Hai, até nyoe adalah saboh makhluk nyang paleng suci. Até nyoe adalah tempat yang paling bersih. Jangan kamu kotori hati ini dengan kedengkian terhadap orang lain. Bék sagai-sagai peukuto até nyoe deungon buka-buka aib gob. Bék sagai-sagai peukuto até nyoe deungon mencari kekurangan-kekurangan gob. Manusia yang sempurna itu adalah manusia yang sibuk dengan kekurangan droe. Mereka lupa terhadap kekurangan orang lain. Manusia yang baik adalah manusia yang senantiasa memperbaiki dirinya. Mereka tidak sibuk dengan brok gob. Takalon sidroe ureuëng sibuk ngon aib gob, sibuk ngon kekurangan gob, sibuk dengan kemaksiatan gob. Itu adalah tanda manusia-manusia yang gagal. Manusia-manusia yang belum beruntung. Uroe nyoe geutanyoe pakon nampak gét. Uroe nyoe geutanyoe nampak mulia, disanjung, dipopulerkan, dikisah-kisahkan, ipeugah kebaikan-kebaikan geutanyoe. Pakon? Karena Allah mantong geuprivasi keaiban geutanyoe. Allah mantong jaga aib geutanyoe. Geutôb keuburukan-keuburukan nyang ka lheueh tapeubuet lé geutanyoe. Andai kata lé Allah geubuka keumaksiatan nyang pernah talakukan, jangankan ureuëng laén, rumoh geutanyoe han itueng lé geutanyoe. Hai meuseu ban geubuka aib lé Allah Taala, peukaru janda gob meuseu. Cupo. Hai, meuseu lakoe droeneuh. Meuseu lakoe droeneuh geubuka aib lé Allah Taala, peukaru janda gob. Nyang kira-kira kiban peurasaan? Biasa mantong. Beres gob. Nyan na ya, habéh bukée. Kiban bah biasa mantong. Berarti droeneuh na peukaru-karu duda gob mah. Hana, sabab lagée nyoe kan tanyoe udeb bak zaman era global itu. Mandum-mandum ka na HP. Gara-gara HP, ureuëng agam na peurumoh geuh meulapan boh. Ureuëng inong gara-gara HP na peurumoh geuh meu-12 boh. Ka kreueh ureuëng inong ngon ureuëng agam. Tawoe geutanyoe meulaôt, awak inong bak kantô WH payah tajak cok. Hai. Droeneuh ureuëng inong kan, kiban peugah, beu ku. Ah, woe bak thon, enteuk lôn peugah. Maka hai ayah meutuwah, hai kaum mak, kaum aduen banmandum, bék sibok ngon keukurangan gob, bék sibok ngon maksiet gob. Maka neukomentar lé Imam Nawawi di dalam kitab Azkar, "Man satara ala muslimin satarallah fid dunya wal akhirah." Peue makna hadis tersebut? Hai, gata kan bék sibok ngon maksiet gob. Gata kan bék sibok ngon aib gob, ka peusibok droe keuh ngon taubat droe keuh, ka peusibok droe keuh ngon maksiet droe keuh. Memang uroe nyoe geutanyoe udeb nibak saboh zameun, di mana zameun nyoe teungoh hana beres sagai. Maka geutanyoe, keuhidupan geutanyoe akan berhadapan deungon ureuëng-ureuëng nyang hana seumbahyang, deungon ureuëng-ureuëng nyang hana ikot majeulis taklim, deungon ureuëng-ureuëng nyang hana kompak, hana menjaga persatuan. Itulah akhir zaman. Neubeudôh dari teumpat dakwah nyoe, neujak bak-bak saboh kidai kupi nyang na wifi. Beugitu azan Maghrib neukalon, padum persen umat Islam, aneuëk ureuëng Islam nyang udeb jih dalam kalangan ureuëng Islam, padum persen nyang na diseumbahyang dan beurapa persen nyang hana diseumbahyang. Seorang ayah yang merupakan pimpinan dalam sebuah rumah tangga, karena ayah nyoe adalah pimpinan terhadap peurumoh dan aneuëk. Lakoe dan peurumoh pimpinan terhadap aneuëk. Peurumoh peumimpin bagi aneuk. Seorang ayah. Nyoe cit takalkulasi, nyoe bukon. Neukheun lé Allah Taala, "Faja'alnan nahara ma'asya." Allah jadikan uroe nyan teumpat meucari rezeki, teumpat meucari kehidupan. Nyang jak u laôt, jak u laôt, nyang mukat eungkôt, mukat eungkôt, nyang buka toko, buka toko. Bermacam aktivitas. Nyang jak u kantô, jak u kantô. Bermacam aktivitas. Neukheun lé Allah Taala, "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum aduwwul lakum." Hai. Memang uroe nyan lôn jadikan keu droe keu teumpat mita rezeki. Tapi beukateupeue lé droe keuh beuh. "Annama amwalukum wa auladukum aduwwul lakum." Harta, aneuk nyan kerap menimbulkan fitnah bagi gata. Survei membuktikan, sidroe ayah nyang mita rezeki jak u laôt, tinggai seumbahyang lam laôt. Sidroe ayah nyang mita rezeki mukat eungkôt di pasai, tinggai seumbahyang lam pasai. Sidroe ayah nyang mukat, tinggai seumbahyang bak mukat. Nyan beutôi atawa kon? Hana payah jaweueb. Tanyakan sendiri pada hati kecil masing-masing. Seorang ayah bak geuharkat, beungoh geuék i ateueh bot, malam geuwoe. Nyan kadang-kadang seumbahyang suboh teungoh geupeuseuuem bot. Seumbahyang luho gobnyan dalam peurjalanan. Seumbahyang asa teungoh geudaboh pukat. Seumbahyang meugreb teungoh geuneuk woe. Seumbahyang isya teungoh geumanoe. Limong watée, meulimong watée hana seumbahyang. Itulah akhir zaman. Aneuk geutanyoe nyang muda-muda tinggai seumbahyang lam warong kupi. Soe keuneuk peuseulamat generasi bansa ureueng nyang merupakan harapan agama, harapan bansa ke depan? Semakin hari semakin digerogoti oleh perjudian, oleh narkoba, oleh harta-harta haram. Maka neukheun lé Rasulullah, "Sayati zamanun ala ummati," akan datang pada umatku pada akhir zaman, di mana pada zaman itu intisyar akli riba. Pada zaman nyan, harta riba nyan geuntayangan. Intisyar zina, perzinaan. Uroe nyoe mak, ai patéh pijeuet, hana pijeuet, terserah. Uroe nyoe, Aceh nyoe mak teungoh masalah. Jameun thon 2005, Aceh meumasalah deungon ganja. Sehingga meunyoe tajak bak-bak peudalaman rara binéh laôt jameun nyan cukôp teuga awak piep ganja. Beurkureueng, kurang ganja, lahé sabu-sabu awak ribée sipleueng. Sehingga aneuk miet SMA ka teujeubak dalam piep sabu-sabu. 2020, sabu-sabu agak berkurang. Lahirlah pemuda-pemuda harapan agama dan bangsa terjebak dalam perjudian. Soe keuneuk bangkét pemuda Islam uroe nyoe nyang ka terjebak dalam judi? Satu B, 40 ribée, 60 ribée, 80 ribée. Hai. Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Setiap darah, daging, tulang belulang yang bersumber daripada harta haram, maka neraka adalah tempatnya. Pakon dalam agama geupeularang, geularang harta haram, hifdzul mal, untuk menjaga kelestarian harta. Pakon geupeuhareuem zina, untuk hifdzun nasab, untuk geujaga nasab gob. Uroe nyoe, daerah Bener Meriah. Seorang adék mak icok ai ikoh takue. Lheueh ikoh takue ai ka maté. Watée ka maté peue ka seuleusai? Belum. Lheueh ikoh takue ai mak, hai ayah meutuwah, icok ai diperkosa. Padahal mereka sedarah. Mereka saboh yah. Mereka saboh mak. Pertanyaan, Kenapa bisa terjadi perzinahan antar saudara? Daerah barat. Sidroe adék berzina dengan kakak berulang kali. Trok 14 goe diberzina. Pat diberzina? Lam kama di rumoh droe. Geupike lé mak ngon yah, adék iéh ngon kakak. Kakak geuh iéh ngon adoe. Pajan geuteupeue adoe berzina ngon ai? Di saat ka hamil. Pertanyaan. Seulama taikot majlis taklim lé geutanyoe, tadeungoe khutbah-khutbah di ateueh mimbar setiap Jumat dan di atas mimbar-mimbar dakwah, bahwa seorang adik dan kakak nyan syahwat nyan geupadam lé Allah Taala. Sama lagée sidroe ureuëng syik, di saat bersentuhan ngon aneuk, hai beudôh nafsu, hai beudôh syahwat. Begitu juga sidroe abang bersentuhan ngon adoe nyang inong, hai beudôh syahwat. Tapi uroe nyoe, di saat sidroe aduen bersentuhan kulit dengan adoe nyang inong, bergetar tubuh. Rasa timbul nafsu jih. Pakon? Hadis bunoe. Rupanya, dalam Islam geularang harta hareuem. Lambat laun perjalanan waktu akan berkurang kelestarian nasab geutanyoe. Sehingga watée bersentuhan ngon adoe teuh beudôh syahwat, padahai adoe teuh pakon? Lam tuboh geutanyoe kana harta hareuem. Otak geutanyoe ka diproses daripada harta hareuem. Daging geutanyoe daripada harta hareuem. Hai, aduen meutuwah. Neupatéh sikrek haba aneuk miet nyoe malam nyoe beuh. Lebih baik hidup dalam kemiskinan ketimbang hidup dalam istana yang sumbernya daripada harta kotor, daripada harta yang haram. Ie saboh blang, itueng seumbahyang teutap saboh tima. Dumban jeuet kaya, ie untuk tueng uduk teutap saboh tima. Dumban jeuet kaya, makanan nyang teupajoh teutap saboh piréng. Dumban jeuet kaya, ie teutap saboh glah. Oh, inoe lam donya, tanyoe lah hayeue teuh. Rumoh teuh meurelip, marmar di dalam. Meunyoe rhot boh apel, hana payah rhah, sampôh langsong kab. Taéh lam kama pakai AC. Aneuk teuh carông-carông, tapi meusidroe taseumbahyang. Peurumoh teuh tari-tari, tapi hana ileumé agama. Geutanyoe ayah terjebak dalam mencari harta yang haram. Mak, na neutukon pakon sidroe ayah rhot lam harta hareuem? Hana. Deungoe beupaih. Singét pinyueng keunoe. Rupa jih, watée tasurvei, heuet droeneuh raya-raya that. Rumoh kana lhée boh kama, ka geukalon rumoh gob nyang raya, ka geukheun bak lakoe, "Neupeurayeuk hai rumoh." Nyan peudai lé tapeurayeuk rumoh, na kama nyang hana geurhom brôk. Karena ka teulalu raya. Lheueh peugöt rumoh ubé-bé raya, pakék marmar di dalam, dudoe ka tacok ambal ka taleueng. Nyang tapakék marmar keupeue, tabloe ambal keupeue. Rumoh cupo jih, oke lah takheun. Lantai seumén Andalas, wajar geupakék ambal. Geutanyoe lheueh pakék lantai dari marmar, ka tapakék ambal. Nyan hana ireumpok lé pikeran. Marmar dimna yum, ambal padum yum. Keupeue neujak tôb ata meuhai ngon ata murah? Aneuk kan ka nanggroe. Geutanyoe ureueng inong mak, kondisikan bacut. Taeu lakoe geutanyoe buet jak u laôt. Nyan heuet geutanyoe takondisikan. Sabab watèe geujak u laôt kon geujak puwoe eungkôt keunoe. Na geutiek-tiek jeuet meu-18 goe kadang gohlom teuntèe rhot. Han rhot, han geuwoe. Karena ka geudôh bayangkan kiban ureueng inong teuh watèe tawoe. Hai, iteubiet mata uroe neuteubiet droeneuh. Ilôp mata uroe neulôp droeneuh. Droeneuh tok neuwoe, biet-biet lakoe hana utak. Man coba bayangkan miseue model ureueng inong. Paih tawoe geutanyoe nyang meunoe. Barô neuwoe. Utak na neupuwoe, biet-biet droeneuh lakoe. Hana tanggong jaweueb beu. Dan deh neupuwoe lé neuwoe lé lagèe nyoe. Kan neupuwoe eungkôt beu-beu. Hana raseuki ureueng nyoe. Ka saba. Hai. Igob mandum na ipuwoe eungkôt. Neu-eu hak sijih, beu-beu raya kamoe. Ilong mantong ngon siblah subang. Kupusok lé blah noe, kupusok lé blah deh, bèk dho punyueng. Hai. Bèk neupeusama lakoe droe ngon lakoe gob. Lakoe gob kadang kaya i, le harta warisan ma i, le harta warisan yah i. Geutanyoe peue tapeusama lakoe deungon gob, dua-duanya dari nol. Abang i laôt, adék lam neuheun. Peue tajak bandeng-bandeng, lakoe gob ikeureuja bak kantô. Na gaji watèe buleuen. Lakoe geutanyoe watèe hiek. Pasi teubiet. Watèe cok-cok mieng meunoe i laôt teubiet. Peue tapeusama lakoe geutanyoe ngon lakoe gob. Hai mak, geutanyoe lagèe droe teuh. Lôn bang nah. Lôn teutap beusyukur keu droeneuh bang. Lôn bang kon ta-uem geuh. Nyang meunan ngon lakoe teuh, bèk watèe geuh. Mai geutanyoe teungoh hék. Nyang boh soe nyan meureugam ju keudroe hana teuthèe. Boh ka hai ka iem keudeh nyoe hék, kuhong ka eu, kuseumbayang hana. Mak. Pane na deuh maka klo ngon jilbab. Bang jilbab, bang bajèe, bang rok, bang silop, bang tah, bang honda, bang moto. Lakoe ka iteubiet leubo-leubo mita raseuki. Hana beusyukur meubeu. Pakon hana tariek sabai keu liwa lakoe nyoe dek uroe nyoe hana raseuki sapeue na beuh. Gèt bang, hana peue-peue. Bang kiban uroe nyoe lagèe baroe bang. Bang teungoh kiban? Oh, lagèe baroe cit. Bang kiban masa depan geutanyoe bang meunyoe meunoe kayak masa belakang dek. Udeb teuh teuntram. Watèe jamaah na geutanyoe, watèe seumbayang na geutanyoe, watèe majlis taklim na geutanyoe. Bèk sibok hareukat, mita raseuki, tinggai seumbayang hana meurumpok mita ileumèe. Keupeue teuh lé péng peuamak lé seumbayang tan lé? Keupeue teuh péng dum lé ileumèe agama hana? Keupeue? Hai Teungku, jeuet kupeugah masjid-masjid, nyan meunyoe warga lam pulo, nyan kupatéh. Hai na bantuan-bantuan dari awak nyoe, bèk asèe nyan. Bèk igoe hang glah. Dan neutoe mak péng lakoe droeneuh. Nyoe eungkôt biléh u dalam oh. Biléh ka keunan, kadra ka keunan, dumpeue ka keunan mak. Geuwoe i laôt, na ipeuduek kotak amal, geuculok 50 ribèe, keupeue? Keu masjid. Nyoe mak peugah masjid nyoe ngon swadaya keu peue? Andai kata lam pulo nyoe hana ureueng mita péng, hana mungken gak peugah masjid lagèe nyoe raya oh. Nyoe jaga peugah masjid, masjid Ahlussunnah wal Jamaah. Bèk jak cok lé Wahabi singoh. Bèk tinggi-tinggi. Bak peugah hék keudeh, keudroe ka tajok Wahabi. Kan? Ureueng seunang. Ju keunoe. Oh, hana seunang até, preh duek teukuoh. Hai nan preh kuoh rot nan. Bèk gadoh tamupake inoe sampai keuroro teuh, asai ka lheueh masjid ka tajak rupah. Bak peugah na, meuseureubai péng han ka tajeuet suet. Bibi, wah that-that asoe syeuruga. Amin. Beujroh keuh. Kan? Peue tahu? Nyoe céb-céb. Toh na biasa mantong. Tiep-tiep ka kujak dakwah nyang kuniet juan. Lahé ku meudarah, maté siap meudarah. Ka, woe bak thon. Wahabi teuh nyang peureulée peugah. Wahabi, Wahabi nyang ekstrem, maulid bid'ah, Samadiyah bid'ah, beuet kubu bid'ah, tahlil bid'ah. Utak si hana bid'ah, utak kah bid'ah. Tinggi, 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 tinggi. Gadoh paké sabe keudroe-droe teuh, ka tameujroh-jroh ju pat nyang hana beureh peubeureh ju. Bék gadoh peubeureh hana beureh nyoe, hana beureh jih, hana beutôi si nyoe, hana beutôi si jih. Tajak u meuseujid meurupah-rupah dai mu minan. Asai lheueh wirid di na, meunyoe na ureuëng seumbahyang, ka jeuet lah bék tawirid. Mam na ureuëng seumbahyang, ka tawirid, ka tawirid ju bék wa. Wa, wa, bék tateubiet, ka silop-silop gob deuh. Kon meunan nyang peureulée peugah, hana galak teuh na. Karu-karu sabe-sabe. Nyoe tiep-tiep maulid ka tapeugah nyan. Hana peureulée peugah nyan na. Hana peunteng nyan. Nyoe pokok jih masjid nyang pertama, teumpat taibadah, teumpat tabeuzikir, teumpat taiktikaf. Na meunan, dek, oi, nyak, oi, nyak, beudah yak beuet beuh. Nyoe masjid ka lheueh geupeugah keu lé ureuëng syiek geutanyoe, keu awak droe keuneuk meutuwah. Nyoe ureuëng syiek geutanyoe, uroe teuk ka tawoe bak Allah Taala mandum, ka meuninggai neuk. Nyoe bék sampai masjid nyang kubah keu awak droe singoh keu barôh ka seumbahyang, teupuk keu. Na deungoe neuk? Na deungoe? Ka. Hai mak meutuwah, ho ka trok tanyoe. Tapi, heuet, bék rayeuk that. Nyan peureulée peugah, tanyoe kiban lakoe droe bersyukur. Lôn bang hana peue-peue bang. Maka jih geutanyoe kan hana that göt tameukawen ngon ureuëng kaya. Nyoe, hai tapeutrok heuet. Nyoe takalon inoe jilbab meuhai-meuhai, bajée meuhai-meuhai, na habéh tapeuke nyan. Geutanyoe lakoe tampéng, sabai lakoe tanyoe asai ka na péng lakoe ka meu ka keunong kacamata itam. Asai ka seupôt ka adée-adée droe na bak jeumbatan, nyan lam pulo. Jilbab tan. Maka hana tasok jilbab. Saban lagée nyoe hana kutuoh lé peugah. Cukôp anco ka aneuk-aneuk geutanyoe. Bak dunia TikTok neukalon keu kiban reuloh generasi bansa. Nyang meunoe bak duek bak keudè kupi hai. Maék tali, jak-jak ka meunoe. Nyang paih tateupeue. Hai. Kita keulem beu tu. Ka. Mak, ho ka trok? Ho ka trok? Ah, ka. Pertanyaan. Mak, na sayang keu lakoe na? Aci jujur siat kiban cara neusayang keu lakoe? Oh, nyan ka beureh. Ha, kiban sayang keu lakoe, meunyoe le péng kon sayang keu. Mangka cukôp meutreu peurumoh. Nyan beureh, jujur. Kiban tasayang meunyoe le péng, nyan bang, neutanda peurumoh nyang meunan-meunan, ka jimita laén. Hai. Hai. Na sayang keu lakoe na? Kiban cara sayang? Oh, nyan barô beutôi. Cara sayang keu lakoe mak lhèe boh. Nyang peutama, droeneuh mak bèk egois ureueng. Muphom? Bèk egois, pane na payah surah. Nyan bèk neuprioritaskan droeneuh ketimbang lakoe neuh. Jeuet neuprioritaskan droeneuh ketimbang lakoe neuh, mita rezeki lé droeneuh. Man kamoe teungku ratu, ratu. Kamoe putroe raja. Eleh. Putroe raja, watèe neutôh eunteuk malam karu lakoe-lakoe neuh. Oh, putroe raja. Ka. Kemudian, neukheun mak lé Imam Suyuti. Nyan beureukat maulid neukalon. Kiban hayeue maulid nyan. Hana deungoe lé, ya? Deungoe mantong? Ha, ka. Maka neukheun lé Imam Suyuti. Kiban? Nyan peue kotak amal lah. Ah, jok kueh. Sabab tanyoe ka meunan tabiat. Dan tameudoa tanyoe ka meunan cit. Nabi, ya Allah, beupanyang umu, mudah rezeki, umu beupanyang, umpeuen beujai. Nyang keumudian doa. Kemudian rahmat dan sejahtera kepada al dan sahabat-sahabat beliau, kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar, yang mantong na sidroe sapat teuk. Kemudian takzim wa takrim kepada para habaib, para alim ulama, gurée-gurée lôn tuan nyang na di teumpat nyoe dan nyang na di sekitar nyoe. Kemudian kepada para alim ulama, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, dan seluruh tokoh-tokoh ulama. Yang saya muliakan kepada Imum Syik, kepada Teungku Imum, Bapak Keuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Tuha Adat, Tuha Pakat, Keplor, seluruh perangkat-perangkat gampông. Terkhusus kepada BKM, kepada ureuëng-ureuëng syik kamoe, dan takzim dan takrim salam penghormatan kepada ureuëng-ureuëng yang telah disebut oleh MC pada awalnya. Yang saya muliakan kepada kaum ayah, kaum mak, yang saya banggakan kepada ketua pemuda, seluruh pemuda, kalian memang sangat hebat, luar biasa. Dan meudoa bak Allah Taala, aneuk muda lam pulo nyoe beujeuet keu contoh bagi aneuk muda-aneuk muda yang lain. Kekompakan luar biasa, infak harta luar biasa, ratusan juta. Santunan 30 juta. Seudeukah untuk acara maulid ratusan juta. Tameulakée bak Allah Taala beumudah rezeki, beuseuhat badan, beuseulamat iman. Amin ya rabbal alamin. Memang beutôi lagée neupeugah lé Imam Suyuti. Mak, ayah, aduen, aduen banmandum. Malam nyoe ka neutakdirkan geutanyoe lé Allah untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Peurtanyaan, kiban cara tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Neukheun lé Allah Taala, "Shallu 'alan Nabi." Hai hamba lôn hai, tamseulaweuet lé gata keupada Rasulullah. Jangankan geutanyoe hamba mak, neukalon glang. Glang nyang takueh-kueh lé geutanyoe untuk tajak boh bak mata kawé keunan. Glang nyan mak, lam tieb-tieb uroe Jumat dimeuseulaweuet keu Rasulullah 40 goe. Glang. Maka geutanyoe nyang hobi keumawe, nyang eumpeuen kawé nyan glang taboh, nyan watée neukueh glang, neumeuseulaweuet ilée bang. Bék sampoe glang hana jimeuseulaweuet lé, droeneuh pih hana meuseulaweuet. Nyan ya hobi keumawe. Nan tukon peue sabab gampông lam pulo nyoe beurkah udeb. Rezeki teuh mengalir deras. Nyan neujaweueb lé Imam Suyuti. Wa qala Imam As-Suyuti, qaddasa ruhahu, ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam illa haffatil malaikatu ala hadzal bait awil masjid awil mahallah awil makan. Mak, apabila bak saboh masjid, bak saboh meulasah, bak saboh teumpat, na teujadi pembacaan salawat kepada Rasulullah, maka pada tempat tersebut mak, geutreun para malaikat. Nyoe di ateueh ulée geutanyoe saat nyoe. Nyoe na malaikat di ateueh ulée geutanyoe yang sedang membuka naungannya, membuka maghfirahnya, membuka sayapnya terhadap ureuëng-ureuëng nyang duek bak dakwah mak. Sampai pajan, sampai selesai dakwah. Maka geukheun lé gurée teuh, watée tajak bak dakwah, adak jeuet bék ilée tawoe sigohlom selesai dakwah. Pakon? Hana gét tabiat. Peue sabab? Meupeulikot mak, malaikat nyang na di ateueh ulée geutanyoe. Bahkan dalam riwayat nyang laén neupeugah, apabila bak saboh teumpat na teujadi pembacaan salawat kepada Rasulullah, dalam kalangan geutanyoe nyan na roh Rasulullah. Nyoe saat nyoe mak, dalam kalangan geutanyoe nyoe na roh Rasulullah bersama geutanyoe. Bunoe kon ka teujadi pembacaan salawat, Kiban dimeuseulaweuet lé syara-syara geutanyoe bunoe. Geupakèk deungon Rabbana, Subhanallah. Geubaca Al-Quran nyang begitu merdu, geureunek-reunek nyang luar biasa. Maka saatnya neukheun, "Wa sallatil malaikatu ala hadzal makan." Nyan malaikat mak geumeuseulaweuet keupada geutanyoe mak. Maka ureuëng duek bak teumpat dakwah, walaupun seukucup mata, artinya dengan penggalan waktu yang sesaat, nyan para malaikat nyang lakée keuampunan desya geutanyoe bak Allah Taala. Akui mantong, geutanyoe memang manusia nyang peunoh deungon desya. Jai that-that desya nyang tanyoe peubuet. Seumbahyang seujak balek, seujak mukallaf. Kadang sampoe inoe hai gohlom taseumbahyang. Seumbahyang nyang tinggai barokon. Kadang kala euntak inoe hai gohlom takada. Oke, simpel that peurtanyaan. Sampoe pajan teuma ureuëng syik meutuwah, aduen-aduen banmandum, geutanyoe beumaksiat keupada Allah? Sampoe pajan? Mungken udeb geutanyoe sabe-sabe dalam peujudian, sabe-sabe dalam tinggai seumbahyang, sabe-sabe dalam peurzinaan, sabe-sabe dalam buet mungkar. Sampoe pajan teuma? Nyoe na umu uroe nyoe beu sapoe teuk nyang geutakdirkan lé Allah Taala. Maka peue jeuet tacok keusimpulan? Deungon beureukat momen dakwah nyoe, barô beunilai, barô beumanfaat dakwah nyoe. Nyang barokon hana seumbahyang, lheueh dakwah seumbahyang. Nyang barokon watée jamaah dit ureuëng masjid, lheueh dakwah beuramé jamaah. Nyang barokon hana ikot majlis taklim, nyan lheueh dakwah beuna ikot majlis taklim. Boh ka. Nyoe mak kutanyong jujur bak droeneuh. Ma gampông nyoe na beuet majlis taklim? Peue malam? Malam mé, ya inong. Ah, ureuëng agam? Oh, sapat. Malam Jumat, kon? Ramé. Na geujak ureuëng agam? Nyang muda-muda? Ah, jujur, mak. Aneuk muda gampông nyoe na keunong narkoba, mak? Ah. Nyang agam-agam na meuinong, mak? Hana. Nyang inong-inong na meuagam, hana? Droeneuh nyang inong-inong na deuek-deuek lakoe? Mangka hana salah lôn peugah ureuëng gampông nyoe ureuëng meutuwah. Man peue sit ka na dakwah, ha? Peue taneuk dakwah? Nyang agam-agam na beuet, nyang muda-muda na beuet, nyang inong-inong na beuet. Mandum na seumbahyang, mandum na ikot majlis taklim. Peue taneuk dakwah man? Narkoba hana keunong, mabök hana, judi hana, pergaulan bebas seks hana. Man peue taneuk dakwah? Memang hana meuleset lagée ipeugah lé panitia. Memang beutôi ipeugah panitia bunoe bak lôn. Alhamdulillah, Teungku, meunyoe gampông nyoe luar biasa kompak that. Adab majlis taklim nyang geupeugah, adab perangkat-perangkat nyan watée majlis taklim abéh geujak. Tuha peuet peuet droe, tuha lapan lapan droe ka 12. Sekdes sidroe ka 13. Alèh kepala dusun na meupeuet geuh ka 17. Na perangkat gampông meu 22 droe. Alhamdulillah, Teungku, gampông kamoe lam pulo kan watée majlis taklim abéh geujak perangkat. Sigoe-goe sagai uzur. Peurumoh geuh sakét. Hai gak ba peurumoh geuh rumoh sakét, kiban neuh ikot majlis taklim. Nyan wajar, biasa. Atau aneuk geuh sakét, atau geuwoe keureuja, meuphong-phong teungeut. Ipeugoe lé ureuëng, hana geuthée. Ipeugoe lé peurumoh, "Bang, bang, neubeudôh na beuet majlis taklim." Hana geuthée. Jangankan beuet, teumaleuek lam teungeut, hana rhot. Alhamdulillah lôn peugah ilôn, nyan jaga beugét ata nyan. Boh ka, man meuseu kon meunan kiban cit. Teukeudi meuseu watée majlis taklim geutanyoe phon lé perangkat joh hana tajak. Meuseu contoh-contoh nyoe perangkat gampông gob. Meunyoe perangkat gampông nyoe sikali geupeugah lé panitia, alhamdulillah mandum na beuet. Nyoe perangkat gampông gob, idéh langét gampông nyan, hana tatupat tanyoe. Meuseu teukeudi perangkat, meuseu na perangkat gampông, meuseu 24 droe misal jih. Nah, meuseu ureuëng beuet nam droe meuseu. Nyang peutanyaan jih tuha peuet pat, keu tuha lapan pat, sekdes pat, keuchik pat, perangkat-perangkat laén pat? Mungkin tokoh 28 droe ureuëng lam gampông, tapi watée beuet limong droe ureuëng. Nyan pih lagée taseupôt ureuëng maté. Hai. Pakon lé? Beungéh na. Kon nyan gampông gob. Meunyoe gampông nyoe, alhamdulillah, peunoh ureuëng beuet, bangga teuh. Lôn meunyoe dak jeuet pinah kakau gampông nyoe, lôn gampông nyoe keuneuk duek. Nyoe seunang até geutanyoe mak. Lôn kapan-kapan lôn jak u lam pulo nyoe, lôn piôh bak ureuëng droeneuh. Neutanda mak muka nyoe beuh. Pak-pak nyang meureumpok kadang, bék yo neuh, hana kuat lakée seudeukah bak droeneuh. Paleng-paleng bu neubi bék deuk aku. Pakon meutuwah gampông nyoe mak? Beureukat karena ureuëng gét. Pakon gét aneuk muda? Karena geutanyoe nyang tuha-tuha nyoe gét. Maka keukompakan nyang hana kompak bék peudeuh-peudeuh bak aneuk muda. Karena icok contoh lé awaknyan. Ulôn droeneuh nyang tuha-tuha nyoe cukup berwibawa ureuëng. Beutôi lôn peugah. Ikhlas dalam até nyang keucil. Bak droeneuh nyang tuha-tuha nyoe punya wibawa nyang luar biasa. Punya karisma nyang tinggi. Lôn aneuk miet maka bak awai keu lôn peugah hana layak. Hana tega lôn dong di ateueh nyoe, pulang wéh peuduek kursi. Hana teujeue duek, miyueb lom, deuh thong-thong teuh. Ka. Ka mak, wa ammahumullah birahmati wa ridwani. Dan Allah peuumum rahmat dan keuridaannya Allah. Jadi geuplè rahmat kasih sayang Allah. Allah bi keuridaan Allah keupada geutanyoe. Maka geukheun lé gurée geutanyoe, "Hai, meunyoe tajak bak dakwah, bék tawoe-woe sigohlom seuleusai dakwah." Pakon? Meupeulikot malaikat. Pakon? Meupeulikot roh Rasulullah. Andai kata mak tajak bak dakwah, teungoh-teungoh dakwah tabeudôh tawoe, nyan leubeh gét mak bék tajak phon kon. Beutôi lôn peugah, swear. Pakon hana gét tajak bak dakwah meunyoe tajak tawoe? Meupeulikot malaikat, karena malaikat hana geuwoe sigohlom seuleusai dakwah. Man ureuëng peulikot malaikat ulok-ulok pukon. Ada peutokoh that jeuet. Meuseu tokoh geuwoe, nyan seucara tidak langsung meupeulikot malaikat. Nyan meuseu model-model meunan tokoh, nyan hana pakai keu peumimpin rakyat. Dum malaikat geupeulikot pulang keu rakyat. Keucuali keuseuhatan tidak mendukung. Meunyoe bit taduek geutanyoe han ék taseumbahyang suboh, jih ka lumrah, ka laén. Nyan nyang kondisikan geutanyoe. Maka mak, bék coba-coba mak, kon meucéh watée lôn dakwah. Dum soe dakwah jeuet. Ateueh nama ka geuék mubalek ateueh mimbar dakwah, bék cerita-cerita woe-woe. Karena meupeulikot roh Rasulullah. Leubeh gét phon kon bék tajak, i rumoh ideh taduek keudroe teuh. Lheueh-lheueh dakwah tawoe. Tawoe bak rumoh droe teuh meusuji. Meunan aduen meutuwah. Rahmat malaikat geutanyoe geupeuamphon dosa teuh lé Allah Taala. Oh. Malaikat langsung nyang lakée amphon dosa. Neubi, "Ya Allah, beuamphon dosa Teungku Syi'ib bin Ismail." Langsung malaikat nyang lakée. Oh, hana yakin, geusambong lom lé Imam Suyuti. "Wa sallatil malaikatu liman kana sababan li qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Dan para malaikat mak, ya, juga geumeuseulaweuet keupada ureuëng-ureuëng nyang seubab gobnyan imeuseulaweuet gob. Contoh, awak son. Nyan ureuëng son nyan mak seunantiasa geubeuseulawat lé malaikat keu gobnyan. Geulakée amphon dosa lé Allah Taala. Pakon? Karena imusu deuh su nyoe keudeh ho laén gara-gara gobnyan seutée son. Nyoe pulom son nyoe lagée sang-sang lagée tamat mik Syahrini keudeh. Meugeudeueng mangat son. Bereh. Nyoe son-son sit son bak konser sang ah. Nyoe lagée nyoe son bak dakwah. Tiada peugah haba phui geutanyoe hana hék. Bék son bak dakwah, son peugah pengumuman péng BLT. Deuh tadakwah gampông nyan maté laju hanjeuet tadakwah pat laén. Pane nyoe meunan. Maka jih lôn meunyoe paih son gak kupeugah haba. Arti jih treb kupeugah haba. Meunyoe son kira-kira pup, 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 kupiôh ju. Nyang salah-salah silop-silop kusok ju kuwoe ju seudeukah-seudeukah nampak cok. Man meusti nyoe lagée nyoe son nyoe bereh. Nyoe lagée nyoe son. Anian di live lom pak lé Orizal TV bak YouTube ah. Anian dihambo lé Tazkirah lom that jai kamera ai. Empat lom mata-mata dimna kamera ai. Nyang kon kamera mandum ah. Uroe akhirat neuék saksi singoh bak Allah Taala. Neucok lôn mak neupeusapat lagèe droe lam syeuruga, na deungö? Maka jih bèk lalè inoe donya, bèk sibuk ngon kutèe, ibadah teuga. Bèk neupiké geutanyoe di kota Teungku pané kutèe, le ureueng meukutèe kota ketimbang gampông. Karena gampông geukeumpok kalon siat. Tak tro-tro. Wa qala aidan. Nyan kalon inoe mak barô neutupat, pakon beureukat rezeki lam pulo nyoe. Ma min muslimin fi baitihi qara'a maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qara'a maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila bak saboh rumoh dibaca seulaweuet kepada Rasulullah, illa rafa'allah subhanahu wa ta'ala, kecuali Allah angkat, peue nyang na angkat, al-qahta. Nyan, makna qahta nyan mak kon musibah. Allah peujiôh geutanyoe daripada musibah-musibah dan bencana-bencana. Neukalon teungoh keuneuk dakwah, prak geubi ujeuen bacut lé Allah Taala. Keupeue tujuan? Seolah-olah keuneuk kheun lé Allah, nyang kubi ujeuen beuôt lam pulo, bèk mabé watèe jak ureueng. Bèk susah-susah mak watèe dakwah ujeuen. Meunyoe jeuet tadakwah, tadakwah. Meunyoe han jeuet tadakwah, taduek. Bèk nyang reuncana jak tiek lulu kolor ateueh ubong. Lagèe bak pesta. Bèk reuncana nyan buet, hana payah. Mai droeneuh Teungku hana susah, hana. Ilôn tiep-tiep lôn dakwah hana susah lôn keu ujeuen. Sabab ilôn tiep-tiep lôn dakwah lôn meudoa sagai sikrek bak Allah Taala, "Ya Allah, jika memang dakwah lôn nyoe bermanfaat keu hamba Droe, ya Allah, jika memang ujeuen neupeupirang siat. Oh, jika dakwah lôn, ya Allah, hana bermanfaat keu hamba Droe, neupeuraya ujeuen, beugagal, bèk jadeh dakwah." Nyang keu nyan sagai. Peue watèe ka hana ujeuen ka teuntèe bermanfaat, gohlom teuntèe cit. Karena Allah itu maha adil. Allah itu tahu mana yang terbaik. Ka. Dengan berkat seulaweuet kepada Rasulullah, Allah angkat musibah. Keudroe tatanyong, "Ah, Teungku, ah, peue? Meunoe Teungku kan, peue lé kapeugah aju. Meunoe Teungku, pakon Teungku kan udép lôn kan sabe-sabe lam musibah. Sabe-sabe lam ujian. Lôn suami lôn hana geuseumbayang. Alèh watèe lôn ikôt majlis taklim, geusurah idéh bak beuet geupeugah, meunyoe lakoe geutanyoe hana geuseumbayang, tanyoe lagèe taéh ngon, hana ukheun ilôn nyan droeneuh kheun." Geukheun keudroe lah hana ukheun, cuma lôn tanyong. Lagèe taéh ngon bui, nyan droe geukheun. Paki teuma Teungku, peue lôn watèe ka meulakoe lôn hana seumbayang, lôn bèk lôn éh lé sajan gobnyan. Kon cupo. Bui-bui keudéh. Ah, droeneuh lagèe biasa cit. Um-um ju lagèe biasa. Ilôn adak bui nyoe teutap kupeuluk droe. Muah. Ah, teungoh tarah-rah bajèe meuseue kan? Teungoh tasikat-sikat. Oh, tak, tak, oh, bajèe bui. Ha? Teungoh tamagun. Teungoh tatagumbu. Ah, teungoh tagun eumpeuen bui. Teungoh peugleh kama, teungoh kupeugleh. Pai bui. Meunyoe neukheun meunan lam até neuh, durhaka droeneuh keu lakoe. Watèe neukheun teungoh neumagun, neukheun teubayang bui keu lakoe neuh, durhaka droeneuh keu lakoe. Teungoh neurah bajèe, neukheun kok kuto-kuto bajèe bui, durhaka droeneuh lakoe. Man nyang bui, bui-bui keudéh urusan droe ngon Allah Taala. Hana bèk na kheun-kheun. Droeneuh bui-bui keudéh um lagèe biasa, com-com lagèe biasa. Na meunajih Teungku, hana cupo. Hana meunajih. Idra gobnyan hana seumbahyang urusan droe ngon Allah Taala. Mak, ingat sikrek. Idroe misal jih seumbahyang wajéb tok. Seumbahyang wajéb tok nyang na. Seumbahyang sunat hana. Rawatib, qabliyah, ba'diyah hana. Seumbahyang duha tan. Seumbahyang tahajud pih hana. Meuseudeukah hana. Baca Quran hana. Nyang na tok seumbahyang wajéb. Puasa juga, puasa wajéb tok. Puasa sunat hana. Senin Kamis hana. Alian sunat-sunat awabin pih tan. Tapi saboh ibadah nyang dilakukan lé droeneuh, peue ibadah nyan adalah peuseunang até lakoe. Peue neukheun lé Rasulullah, "Dakhalal jannah, masuklah kamu ke dalam syurga." Neuibadat uroe malam, neuseumayang duha, seumayang tahajud, baca Quran khatam, ikot majlis taklim, tapi lakoe sabe-sabe sakét até, asai ka neupeugah haba, pi, pi, pi. Ikubah harta lé lakoe neupeuabé. Heuet hana abé-abé. Rumoh ubé-bé raya, tapi keu lakoe hana neuboh yum. Dakhalan nar, masuklah engkau ke dalam neraka, walaupun kamu seorang ahli ibadah. Oh, keudroe neukheun brat lakoe Teungku, brat keuh. Pakon? Karena ureueng agam nyoe mak adalah raja. Ibarat saboh kapai, saboh bot. Pane jeuet saboh kapai dua boh nahkoda? Tidak boleh. Satu kapal tetap satu nahkoda. Karena meunyoe saboh kapai dua boh nahkoda, nyoe akan membuat kapal nyoe terombang-ambing tanpa arah dan tujuan. Akhirnya akan tenggelam ke dasar lautan. Meunanlah gambaran sebuah gambaran dalam rumah tangga, tetap jéh bos, jéh raja, walaupun gasien, hana péng, tetap bos. Iri, bilang bos. Oh, mangat that meunan jeuet keu ureueng agam. Hai, droeneuh ureueng inong cukup brat mangat cit. Karena kamoe ureueng agam nyoe ureueng mita, droeneuh ureueng teunteuk sagai. Oh, teuingat na. Aneuk kok brok pikiran, kon theun laén hai, theun-theun péng bak lakoe, bit-bit. Nyang keu meunan tapeugah haba ngon manyak perkotaan. Hai, na teuingat neuh mak? Ka lôn peugah nyoe ci ulang sigoe. Ikheun ramé-ramé. Kheun lagèe lôn kheun. Hana yum ibadah geutanyoe ureueng inong, kheun ramé-ramé. Hai cupo hai. Hana yum ibadah geutanyoe ureueng inong, meunyoe hana taat keu lakoe. Nyoe teukalon wajah-wajah ureueng agam nyan, wajah-wajah bali deuet lé peurumoh mandum ah. Hai mak hai. Hana sayang noh keu lakoe noh. Dah. Kiban cara neusayang keu lakoe droeneuh? Ata barô mak, jadi glu ah. Kiban droeneuh neusayang keu lakoe neuh mak? Mak, watèe lakoe droe woe keureuja na tom neucok pisau neuurot-urot keunan. Neucupet-cupet badan keunan. Peue neukheun, "Bang, umurmu semakin hari semakin bertambah, kamu semakin dekat dengan kuburan. Taat, Bang, ibadah, Bang." Pernah enggak? Deungon urot pusit, péng lam ulèe kan? Péng saja ya ulèe neuh, bang meuh, bang incin. Hana watèe beudang poto, nyoe silak jaroe meunoe. Tak ada sawek. Alah. Hana pakai taloe takue lom, pakai taloe takue jilbab, jilbab petak nyan. Nyam watèe pakai jilbab, ujong jilbab keudeh u likot. Meuteu'oh na meuh bak takue. Takue ka meu'èk lalat. Hana malèe. Nyan hai asai ka seupôt duek inan keu rumoh meunoe duek ah. Ôk bulut pipi merah, daster raya sapai. Raya takue meugantung lom. Coba neubayangkan daster meugantung raya takue paneuk sapai. Watèe geubeuet meunoe deuh bulèe geutiek sang-sang ôk awak bulèe. Duek inan keu rumoh inan lewat Pak Geuchik. "Pak Geuchik, pajan bagi péng BLT?" Ka masalah ngon péng BLT. Nyan tiep uroe dong poto bak keudè gob uroe péng prakerja. Dong bak keudè nyoe, dong bak keudè jih, sidroe ureueng lapan boh uroe péng prakerja. Saboh keudè lapan droe ureueng dong poto. Hareuem man buet. Hareuem man. Bèk pajoh hareuta hareuem, hai ibadat. Beuo bak mita ileumèe. Phom. Hana lewat ureueng muka eungkôt nan duek inan keu rumoh, "Bang, eungkôt. Eungkôt neuh, Bang." Na bacut sapeue, peue hana ijak, yah sagam ureueng u laôt. Na ijak, tapi hana iwoe-woe, lé bak janda teuh lalè. Mam peurumoh geutanyoe, daster raya takue. Eungkôt ideh bak tanoh. Isujud. Padum sikilo? Blah ateueh, blah noe, blah deh. Blah noe. Oh, ha. Nyang siblah-blah sikilo, dua blah, 2 kilo. Di ata nyan ka meuék lat-lat. Lilis barang. Wajar aneuk ka peuet. Hai, mak, buka. Coba neubayangkan kan lakoe droen lam laôt teungoh mita raseuki, droeneuh umba-umba aurat inoe ikeue rumoh. Kiban peurasaan neuh lé? Na malée neuh? Tatôb ulée beugét, pakai pakaian beurapi. Bék pakaian meuseu tanyoe jak u kantô, inoe taplah rot, inoe plah. Oh, inoe. Óh lheueh pajan beuteumeunoe hai tajak u kantô. Man ék talheueh. Meuteu'oh hai geutanyoe anak perkantoran keureuja bak SN nyoe, SN jih. Watée duek rumoh meukeuluthuh abudo culok. Ôk sang sui bajée-bajée thot. Silop, ha, silop Swallow siblah sapu raya siblah lom. Asai ka jak u kantô ka keunong sipatu mirah. Alian rok inoe plah, inoe ubeuet, inoe rayeuk. Oh, inoe rayeuk. Alian keunoe ka ubeuet lom. Alian keunoe ka rayeuk lom. Jak-jak ka meulaén. Hana malée ya. Pakon hana tasôk ju pakaian beurapi, beulonggar? Keupeue alasan aurat geutanyoe tapeudeuh bak gob? Hah? Keupeue aurat geutanyoe ureueng inong tapeudeuh bak kawan ureueng ramé? Pakri singoh watée hana lakoe teuh di rumoh geujak ureueng kawan ramé u rumoh? Hai. Hana muphom ah. Beutôi jih lôn mak kan ata-ata lagée malée kupeugah, udeb peugah hai theun di até ku lôn. Tapi até hana kupeugah hana muphom. Alian duek ayan bak-bak kantin na ngon lakoe gob mah. Sapa-sapa ju inan, dan salam-salam. Com-com jaroe lakoe gob, com-com jaroe peurumoh, kiban hukôm ah. Alian ék saboh moto peugah terjun lapangan. Ka terjun lapangan, kiban terjun lapangan ngon peurumoh gob, ngon lakoe gob. Hareuem hukôm ih. Ureueng teungku kolot that. Hai. Kocok keudroe maju. Hanjeuet. Sekali berlempet kulét geutanyoe ureueng inong deungon kulét nyang kon mahram, arti jih watée tasalam ngon ureueng agam hana tapakée lapék. Hai, meuribée-ribée thon lam neuraka. Tasalam ngon lakoe gob, tacôm jaroe lakoe gob atawa tapeuduek bak ulée geutanyoe meuteumé hana kota watée salam. Geucok sineuk labang daripada api neuraka geupéh bak ubon-ubon geutanyoe. Di mana saat nyan beureutoh utak. Karena jih su'um that-that daripada api neuraka. Mak, hana payah haré sok-sok that. Maka geutanyoe, ureueng agam nyoe harus na péng geutanyoe. Dek, padum gaji kah keureuja sibuleuen? 3 juta. Mulai singoh cok péng bak lôn 4 juta. Piôh keureuja, walaupun hana tajok, hom mi. Nyang meunan. Mak, hana sayang noh. Sayang kan? Mak. Man watée ka sayang kiban teuma teungku? Nyoe ka sayang meunoe, mak. Ayah si agam kon jak mita raseuki kan? Jak mita raseuki kan? Jak u laôt kan meunan? Jak mukat, geutak-tak eungkôt, nyang meunan? Nyoe. Nyang meunoe mak lôn bi solusi bak droeneuh, watée ka leupah suami jak mita raseuki, mak tueng seumayang, seumayang duha dua boh rakaat beuh. Beuh. Malam meuseu lakoe ka teungeut hék woe keureuja, neubeudôh droeneuh tahajud beuh. Neubaca Quran, neubeuzikir beuh. Neuniet beutrok pahala keupada suami neuh beuh. Jeuet meunan, mak. Hana sayang keu lakoe neuh, mak. Man keupeue tujuan taibadah meunan teungku? Nak mudah raseuki lakoe neuh, mak. Adak geumeukawen saboh teuk ka na péng. Beuh? Nyang bèk meukawen laén. Pakon jak tham-tham lakoe meukawen laén, droeneuh watèe neuludah babah ka bak ujong gaki rot. Di babah ka meusambong-sambong keudeh, ka likiet meudeh. Hah? Bah meukawen keudeh dua-dua boh, lhèe-lhèe boh, bah meunan keudeh neu ureueng agam tanyoe kiban gron-gron ureueng, nak le keuturonan. Bah keudeh. Ha. Droeneuh teungku mangat ban neuyue-yue. Hana neuteu'oh kiban peurasaan. Hai lôn meukuyue-yue tok neuyue lôn, hana tem sit lôn. Karena mengajak orang tu berbuat baik itu kebaikan. Setidak jih ka hana tapeubuet droe, ka na pahala watèe yue-yue gob. Ka. Ka woe bak thot. Man pakon teuma teungku, udép lôn lam musibah. Lôn kalon ureueng-ureueng laén